Ako bude 10.000 lajkova na ovom videu, kupujem ovaj special offer, ma ne 100%, 1000%. Veliki pozdrav ide za Marka, veliki pozdrav ide za Gorana, veliki pozdrav ide za Stefana, veliki pozdrav ide za Anela, veliki pozdrav ide za Milovana i veliki pozdrav ide za Anju. Tako da, brat moj, moja braća, ukoliko i ti možda želiš pozdrav u nekom od sljedećih videa, zaprat me na Instagramu, link je dole u deskripciji. Wow, veliki pozdrav svima, moj ime je Sone i dobrodošli bratine u novi klip. Danas igramo Bravo Starsa, ali prije svega, znači hvala, veliko hvala svima koji su mi rekli da ne kupim onaj ofer, znači onaj kao najskuplji ofer. Zašto? Pa pogledajte ovo, braćo moja, znači slušaj me ovako, nisam imao nikakvih ofera par dana i pogledaj šta se dešava. 3, 4, sad. Braćo moja, 500 gemova. Puta čet... Halo. Znači, još 4 megaboksa, halo bola. Pa halo, znači 22 dolara. Halo, brat moj, pogledaj još šta pored tog imam. Znači, pored tog šta još imam. Znači, mogu da kupim Legendary Brawlera ukoliko kupim, znači, ovaj ofer. I to je to, druže. Onda sam prešao igricu, onda, do duše, kurat, nisam. Onda sam tek počeo, ali ne veze, šut, nemoj me ništa pitat. Znači, bratine moje, idemo, 10.000 lajkova. Znači, ako bude 10.000 lajkova na ovom videu, kupujem ovaj special offer... Ma ne 100%, 1000%. Tako da obavezno svi lajkujte ovaj video, subscribeujte se na ovaj kanal, upalite to zvonce i naravno šta, shareujte ovaj video na Instagramu ili gdje god, znači nebitno, ako ćete već shareovat na Instagram storiju, tagujte me da mogu ja to da vidim. Tako da, brat moj, znači ako ste to uradili, dole u komentarima napišite hashtag jesam, a ako niste, znači onda niste htjeli i onda ste šupce, razumiješ? Tako da, što ne proziva hejtere V2. Ok, nebitno, nebitno. Mislim, bitno je, braćo moje, bitno je, ali šut, ništa mi ne govori. Sone ima preko 6.000 trofeja, znači, ej, halo bola, od prošlog videa ja sam skupio preko 500 trofeja, skoro do duše 500 trofeja, što je brutala 100%, pa znam ja, braćo moja, i pogledajte ovo, da li ste spremni? 4 nova bravlera, znači rang 20. Halo, to su, inače, ovo su moji prvi bravleri sa rankom 20. Prvi, naravno, mi je... Prvog sam levelovo, znači Barlija, onda sam levelovo Rosu, Frenka, pa Shelly, tako da, braću moja, ovo su prva 4 bravlera, ovaj košoneta koji su rang 20 i tu je prebrutalno i vrijeme da mi odigramo jedan meč, vrijeme, opet kažem, nemojte, ako hoćete da kupimo na ofer, nemoj mi pisat, nemoj, razumiješ, shareuj video, ma radi šta hoćeš, razumiješ, lajkuj, ma, bola, ma ne, ma, slušaj me ovako, ma šuti, bola, ma nemojš ono, smir se. Ok, ne znam šta ću da igram, mogu možda da igram showdown neki ovo ono, da vidimo kakva je mapa. Ok, stani bolam, ovo je za game grab. Ok, au mape, braćo moja. Au mape, joj, ovo je za bula se ubilo. Realno, gledajući, ovo je se za bula ubilo, tako da vrijeme je da brat bul nastupi. Razumiješ, vrijeme je da se s bratom bulom pokida i idemo. Evo nas, showdown je tu, znači 100%, brat moj, malo prije sam greškom ušao u game grab, ali ono, nebitno, ovaj, ne igram se game grab danas, jebi ga, nemojte mi zamjert, ovaj, probat ću u ovu epizod da napravim svoj klan, znači 100%, znači sad ćemo da napravimo klan odmah posle ove partije, pa da se svi vi joinate, znači da se svi vi joinate, da vidimo koliko to bratina može biti, razumiješ, u tom klanu. Ma bit će, druže, ja vjerujem, ne znam koliko je maksimalno, ali ja vjerujem da će biti maksimala, ovaj, sad kad vidiš maksimala 500.000, razumiješ, ali ne vezi, kad tad, i ajde da probamo do kraja Rasmusta, razumiješ, opa, nemoj se što ne zajebavati, ajde da probamo, braćo moje, do kraja Rasmusta, znači do tih 250.000 subscribera. Iskreno mislim da mi to možemo, ovaj, zato što ono, realno postavimo najjači. Jao, jebem li ti ultu mrtvu, dođi vam, bul, vrat se, bul. Jo, ne smijem ja riskovat, brat moj, ubiće me, šuti, ovo je sad zajebano, znači, većina, to jeste, ono, dosta ljudi koji igraju sad trenutno showdown ili igraju s bulom ili sa Shelly, razumiješ, rijetko ko s nekim, evo ovako, na primjer, evo ovaj uzeo Bardija, gdje ćeš ti s Bardijem na ovoj mapi, ono, pa de bud realan, znači možeš ti do duši ovako dok se zona ne smanje, ali kad se zona smanje, druže, ne, ti ni u pekar 2.
Sad ćemo da sačkamo ovdje nekog, znači sad ćemo da sačkamo ovaj, hoće da stimuje, znači s Barnijem, pa druže, ne može tu tako, pa ne može, jel ti, šta je ovo? Glas mi se promijeni, šta je ovo? Vid, vid, bravo, poubijajte se, glupani. Bravo, bravo, poubijaj, umri, umri ti, međede, umri ti, nema ovaj kut, braćo moja. Ovaj sad kad dođe, tu je njem kraj, idemo, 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 ovaj gotov. Ovaj gotov, lagano u sonetovom stilu, znači u sonetovom stilu, međutim mogu sonet da pogine, jeli, ovaj, ali šut, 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 sve je to dobro, sve je to dobro, mogu bi ovdje, možda, možda ovdje, oho, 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 šut, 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 odje, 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 gotov je on, opa, opa, sam da sonet ne pogine, ali pogin će, znači, igram protiv Poka, oj, braćo moja, jebi ga, šta je tu još, u, dobro je, drugi sam, znači 8 trofeja, super, idemo dalje, idemo bolje, idemo jači. Hoću da vidim 1000 komentara, znači braćo moja, ovaj, stan, vezano za ovaj ofer u shopu što imam, znači, realno, ja vjerujem da vi jedva čekate da ja to kupim, da vidite šta ćeš one da dobije u ta 4 megaboksa, ja bola nisam vam rekao da imam za ovih 6000 trofeja još jedan besplatan megaboks, tako da to će isto biti jedan od sljedećih videa, ovaj, vjerovatno kad budem uzeo taj ofer, razumiješ, to će možda biti sutra prekostra, znači, o tom potom neću ništa da vam obećajem, znači, ili sutra u 11 sati, ili prekostra u 11 sati, znači, izlazi taj video, ali ono, uključite zvonce, vidjet ćete sve, sve ćete da upratite, ono, oj, brat moj, ali mi ova idi na živce, ne možeš ti njemu ništa, eto, pogide ja. Eto, a ne znam što sam ga ganju, gora ja budalaba, pa gora ja budala, pa jesam životam, pa gora ja budala, pa ni, o, minus 4, pa ne možeš mi ovo vratiti igrice, balam, pa šta je ovo, braću, je li ovo Bravo Stars, ja te pitam, je li ovo Bravo Stars, balam, a, čoveče, ne vezi, sad ćeš onaj taktiku pičak, znači, koja je to taktika, ovaj, za vas sve novi koji ste tu, znači, taktika pičak, ona vam se, znači, sastoji od tog da uzmijete malo ovih gemova i onda sam da se štekate, međutim, opet bardi, vi ćeš guvno jedan, bravo, bravo, idiote, bravo, glupane, sjebi se, dođi ti, jel primo, mogu ja s tobom izaći na kraj, samo ti dođi, pa ne smiješ, pa normalno da ne smiješ, burazor, od vam, eto mene tu, noski riki, ma, oj, šut, bješone, znači ti moraš malo na blizinu igrat s njim, opa, ovaj glup da valja, svaka mu čast, znači dobio je, svaka čast, majmune, svaka čast, ušli smo ovdje, okej, sad moram polako, ne smijem se ja ovdje zajebavat, znači ovdje se ne smijem zajebavat, a realno, nadam se da me ovaj glupa neće ufati ovdje, znači ako me on ufati, ja sam poginuo, znači ona ako me ufati, ja sam poginuo, znači ubi me sad pa sad, okej, šuti, taktika, pičak, jebim ga u usta, gotovo, produme, braćo, produme šupak, mrš govno jedno, mrš, oj, ajmo fuci, uzmimo Frenka, nema nas jači, 100%, znači, kako, evo, za sve vas koji ne znate, znači, kako da boostujete najlakše ovaj Frenka do ranka 20, samo futbala igrate, to je to, pogledajte ovu, do duše, sad bi ja mogu pogin, bama, ko će pogin, druže, ko će pogin, znači, to je to, prešlo što na igricu, ajmo, dodaj, duga, jebem ti, family, bam, jaa, pa ima li mi išta gori, gdje mi reci, molim te, ima li mi išta gori, drž govno, ubij ga tu, nemoj mi se zajebavati sa životom, znači, banovat ću te, druže, dajte go, znači, osjećam, lopta je, znači, u mreži, jes kurac, znači, lopta je tu, bravo, šutaj, ma, jajka, ovako ljudi ne znaju šutat, drž govno, bam, gotov si ti, sinek, ne, od tebe meda, znači, ne, dodaj, budalo, bir šupka ne izde doda, bravo Lutko, znači Bajo, veliki pozdrav za Baju, idemo dalje, idemo bolje, znači 1-0 vodimo, to je to, realno, dođete vam, bolam, pa nemojte s meni kurs, pa dođete, ja, ne, neće on mene up, on je malo nup, oj, oči, ne, do duše neće on, ubio me ovaj bull, ja, pa nećemo ovaj gol prim, jel moguće ovo, pa ovo treba da bude sramota, znači nas, pa gdje ćemo, ne smijemo, od ovih glupana, ja ako izgubim, ja neću igrati igricu. Ma ne, 100%. Hajde ljudi, udarajte, jebem vas u usta, nemojte mi se folira. Ušta ja, ba, dobro je, to je to. Ja, jesam glup, slučajno. Oj, daj, dobro je. Uzmi loptu, šutaj. Ugo, budalo, ne. Joj, bože. Šut, sad je zajebano, znači sad moram ovdje. Drže ovu budalu. Ma, gdje ćeš ti, vidi. Halo, Šeli, to, šuti, vodiš one loptu, ubijaj, bravo,
Joj, ljudi moji, joj, trebao sam njoj dodati, ja sad skonta. Jebaj ga, valjda nećemo izgubiti. Znači, ja se iskreno nadam da mi nećemo ovdje izgubimo. Ne, ma ne moš, druže, ne moš ti ako... Ma ti, vi ako ovdje pobidite, pa znači ja bi se ranio, ja bi 100% ranio, evo ti lopta. Znači, lopta, sad šut go. Šut go, bravo, bravo Lutko, bravo. Znači, veliki pozdrav za ovo, za ovog kralja. Bravo, Međede, znači evo ti banana. Ajmo dalje, do duše nećemo dalje, to je to. Star token, može, zašto ne bi moglo. Još jednom ću ponoviti, znači vezano za ovaj shop. Na obavezno mi pišite dole u komentarima. Znači, ako želite da kupim hashtag, da. Lajkujte video, šerujte video, subscribeujte se na kanal. To je to, veliki pozdrav, želite, mi se vidimo i čujemo šta uskoro. Poj.